posachedwa apa tikupasilani zimene ayankhula a Richard Chimwendo Banda lero lino kuneno pamene kuli msonkhano kapena kuti mwambo umene ukuchitika opanga launch AIP kapena kuti mwambo okhuza zaulimi, ndipo mtsogoleri wa dziko lino ndi mlendo olemekezeka kumaloku, ndipo iwowa President Dr. Lazarus Chakwera asanayankhule wayankhula Richard Banda, komanso Richard Banda anazusa Crescenda Geoffrey Antenje komanso Auladi Musa kuti awayankhule anthu, ndipo izi ndi zimene ayankhula kuneno lero lino pa 14 October 2024. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera, Dr. Lazarus Chakwera, inu ndine tiwinanso, inu ndine ulemu waukulu kwa inu a President a dziko lino la Malawi, Your Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu inu Honorable Sam Dalitso Kawale, nduna ya zamalimidwe. Ulemu Honorable Abida Sidikmia, Second Deputy President wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu nduna zonse zaboma, inu akunkuyu, ajini sendeza, komanso achomanika, ulemu wanu nonse. Ulemu inu Inkos Yamakosi Gomani, komanso T.A. Simon, ulemu wanu. Bwana ndaonanso mafumu ochuluka kutenti uko, tangu awevani bwana mafumu matie ochuluka kwambiri, magrupu ochuluka kwambiri, malinga ndi dzuwa bwana matenti onse aluko kuli mafumu ankaninkani. Mkata amene muli President wa Farmers Union of Malawi, taona mukuyankhula mwamphamvu kuyimirira alimi onse. Ndimanong'oneza azanga wapa kuti ena akungoona ngati kamzimayi koja patupika kuyankhula kutsogolo, koma ndi mulimi wamkulu kwambiri m'dziko muno amene chili chitsanzo cha alimi achinyamata osiyanasiyana. Mayankhula motimangirira ulemu wanu. Pana President ndisayiwale kupereka ulemu kwa Honorable Katsonga, phungu wa nyumba ya malamulo kuno mwatakata phiri. Mayankhula bwino. Ena amati Katsonga pachama phuluza, ndeni mati aphuluze ni mumvere pompano. Koma lero Katsonga wayankhula za zelu, tamuombelani m'manja Katsonga. Bwana President sana bwere yekha Katsonga, lero waperekezedwa ni aphungu ochuluka. Honorable Joyce Chitsulo taimani mwakalapo, Honorable Nicholas Daus taimani mwakalapo, Honorable Susan Dos taimani mwakalapo, Honorable Mike Mwawa taimani mwakalapo. Tabwera ni kutsogolo kuno fulumirani. Fulumirani bwana akuoneni. Honorable Yulida Mtiza fulumirani. Sundani bwana akuoneni. A President ndiye kuti likatere Mwanza ino neno ino kwangotsala phungu mwina mmodzi basi. Akatsonga ali pano, Adausi ali pano, Joyce Chitsulo ali pano, nayenso Susan kusaliko Dos ali pano, komanso Yulida Mtiza ali pano. Cholinga afuna alimi yawo nawonso athandizike ndi nkhani za federeza. Takunyadira nini alimi? Takunyadira aphungu zikoma kwambiri. Kakaleni bansi. Bwana ndaonapo amene akulilongwe ni makansala ochuluka, Mulungu akudalitseni nonse. Pano pali maneki members ochuluka kwambiri amene ndifuna ndiwayimitse pasifukwa ndikudziwa tikupanga za federeza, koma federeza amakhudza miyoyo ya anthu. Taimani maneki members nonse. National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party, tawevani wanthu, tawevani. Ndaonamo muli chenji golo momwemo Uladi Musa kumachenjera patamu kala ndi bansi maneki members. Mulungu akudalitseni. Tabwera Uladi mwachangu, tabwera Uladi. Ndikudziwa izi sisi linalembedwe AI
koma upereke moni 1 minute yoka. Only 1 minute. Change goal. Dzanja pamwamba inu machenjera pa tauni. Mesa mufuna bakhala pa tauni kwati pani. Ndio machenjera kaya opusa sapeza chituku kwa iya. Kwacha! Dr. Chakwera. Ulemu a president athu atsuno la Malawi, the national chief executive of the Republic of Malawi. Ena awiri okhabasi. Ena mwinanya madanu mwinaso simundidziwa. Nali first vice president kwa malemu bingu tuyamba chipani cha DPP. Kutapo nali vice president kwa yewaso amwene wapitawo. Tumvana kodi. Kwa mantoona mena zinthu zimayendera. Ndizoti zinthu manomoti yendese dziko zubwera za banja. Ndabwera ku chipani cha Malawi Congress Party ndi bwana. Amayi ndabambo. Upresident si njigo tiya. Ukakumba chisima ya njigo ndiye kuti mudzi wonse amakatunga pati. Mpaka kale. Kaya onongeka maroda amangokonza pati. Su president iya. Ndi wolandirana upresident ndi wotani wolandirana kudali kuti kumachinga wachoko machinga ati zaka 10 wapita kuthyolo zaka 14 akulu awo ndi iwowa zaka zingati sizidakwane abwereso ndiyomweyi yawangalamulira kumanda bwanji kodijera amayi ndabambo tisafomera malamulo anthu adyera anthu ofuna zonse zikhala zawo malamulo a dziko lino president amakhala zaka 10 amakhala zaka zingati chimene anapangira kuti jingwati zaka 5 basabwera wina zaka 5 ndalama zimaonongeka mapurojekiti ena amasidwa pa njira kwacha umboni excellence nsewu Lilangwe kuchokera pa Lilangwe kufika mpaka ku Chimwendo ule mpaka kufika Machinga chifukwa chosintha zimakhala zovuta atabwera apita anausiya nsewu tumvana kodi ndiye ife tikufuna ma project amene awambitsa Dr. Chakwera amalizitse ma project amenewo komenu chiyambire chipani banja lokhalo chiyambire chipani DPP Tilayamba 205 pa 18 April 205 ndulankhula mutu ndiye kuti nechipani cho nayamba nawo wanthu wonse amene ayamba na chipani nakonze ndineyo kwacha wena wadzali kunja sausidziwa iya mpaka lero banja lokhalo mpaka lero lokhalo njiko chani ndiye ina ndikupempheni kuno amayi ndabambo tiye tipereka support kwa Dr. Chakwera mnyamato mphamvu woti mina mapanga mapusha apa nyamato mangokomoka iwo wa upanga mphamvu wena adzanga imirire amayi ndabambo kuti maliro ayikansanga uthenga amatumiza ndani angatumiza nkhalamba ayikansanga maliro kuti ayikansanga kumanda kumene amakakumba ndi ndani zipita nkhalamba umeneko 3 days maliro sadayike ngati tufuna dziko la Malawi lipite patsogolo mukhala anthu amphamvu Dr. Chakwera ali apa tumvana tonse tumvana tiyeni tonse tipereke support kwa Dr. Chakwera mavuto a munthu akwadziwa nkhani ndiye njala asala yako latabwera ndani ndizo mwawo panga Chakwerachi wosaukitsitsa kwakaira chakudya mwadi make chipezeke chimanga sibasi kona kwacha ndiye ine ndimo amenewa wina sakunamizeniso iya anyamata nonse ine ndolowa ya msipi nali
kunali vice president wa DPP inu mulekere chani ngandolo wa ine kwani mufuna ofera fungo chani bwerani tipereke support kwa Dr. Chakwera tipereke support ku chipani che MCP kwacha ndema omaliza kakola swani mini wa half a minute dzanje tose pamwamba nenani kuti ife Chakwera basi vote Chakwera wenawo ndiwana ena kuchepera kaba Chakwera amandiwaza amandibesa Chakwera enawo kalamba Chakwera zikoma kwambiri. Bwana President, ine nabe mpa 1 minute. Koma amenya 7 minutes. Koma nachida izi kuti dziko lidziwe. Tikamati ku DPP anthu Anachokako, adatawako mpaka na Kabambe, mpaka na Nankumwa, Onse Akutaniko atawako. Timanena izi chifukwa chani? Timafuna Malawi amene mukumamvera Bakiri TV. Mukumana mizidwa muzizi wa zone. Bwana ine nthawi yanga ndi 15 minutes. Auladi andijera 7 yachala 8 minutes. Pa 8 minutes Jeff tabwera apa suyankula, Anthu tabwera napa simuyankula, Zeri achakale tabwera apa suyankula. Tikamati ata DPP nkhani yake ndi imeneyo. Antenje tabwera ni apa. Regional Governor wa DPP Anachokako. Bwana tikamanena kuti DPP data nangadachokawa plus Uladi Musa kwa talaso muntu kumeneko kwa talasame Sulemani Ajefu akuti mwayimirira anthu awa 1 minute toneka kala 1 minute ikaleso 1 minute. Changu pamaru kwa Baba ndirizisho niso nditi Sali nyanthatu ulemu wana state president adziko lino maulemu akhale m'malo mwake. Nzanga ine ningofuna ndikupatseni masamu. Ine zaka 9 ndi secretary general chipani cha DPP. Koma nditaona kuti apa jamani ngati ine ndinakwanitsa kwalanda chipani mwaya ya Kuti ndemkaza kuti Dr. Chakwera athana nawo. Mkazi niwavala dilesi ndikuwapengetsa 5 years yonse ndikumakhala ku Kuti Dr. Chakwera mutha aja niwoberekeza afumu uledzera. Tiye naone chiremwe kudambwe sichituluka chokha amambana akamwimwe kudasese bwalo ndi alusesa bwalo kutochokwera tuluke bwino. Maulena samu imene mfuna ndikupatseni chipani chomwecho cha DPP munatuluka Joyce Banda kwacha. Chipani chomwecho cha DPP munatuluka Malemu Leti Chilima. Chipani chomwecho cha DPP mwatuluka Kabambe. Chipani chomwecho cha DPP munatuluka Nankumwa ukamba chipani chake. Chiliponso chipani chomwecho anachotsa Dausi. Chipani chomwecho a Joyce Chitsulo. Chipani chomwecho timu yonse Anomai Chimbalanga. Chipani chomkane kuti chiwina ndiye ndikuzeni Malawi Congress Party nthawi yonse
ngakhale timayimenya samu nikumayibera komi makhaba namba 2 kodi lero mmene ili mboma aliposa amene ayipeze musatayi nthawi tingokwanitsa constitution ya dziko la Malawi Chakwera apitirize kulamula dziko lino zikomo kwambiri. Nde China chimene a president chakomera kuchipa cha Malawi Congress Party Jordan Kristu Msilamu komanso mtundulu wonse ukulandiridwa. Sheikh atende panandi. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera ife tonse ulemu a president athu a dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera komanso ulemu upite kwa nduna amene mumayang'anira za ulimi Bambo Kawale, ulemu kwa secretary general athu a Chimwendo Banda, ulemu kwa inu second vice president honorable Abida Sidiki Mia komanso nduna zonse komanso ndi maulemu onse wendeka kukhala mwa malo mwache akhale malo mwache. Abale yanga unambika nembe kitaga malowega usakambika ni chisiwa andu wako sapika naga wako ete mawiwi boma nijajitemi hapa jaji tukusaka twasalira apika ni chisiwa kuti boma kumalai kuno Banda awiji mo 5 years twalange ndi kusaka boma jimpepe basi jera boma ajunija Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Sobano ndikufunse ni amalai kuti kodi zinatipangisa kuti tisinthe boma ali 2020 zinali zichani kuti mpaka tapase Dr. Lazarus Chakwera akhale president. Ndiye kuti panali chimene tinachiona mbali inaija chola kuika. Ndiye chola kuika chija mpaka lero ndikukhulupira mukudziwa so sikina sintidwe. Kwa pangidwa convention posekedwa bomba anthu amene ayikidwa m'maudindo amene manena kuti sakuyendesa boma ndi wina aja ali m'maudindo lerolo kodi zidzasintha. Pachifukwa chimenecho ndikufuna ndikuchenjezeni kuti mukangoyerekeza kwa abweresanso amene aja boma ili la Malawi lidzatha ngati masanza. Kwacha anthu akamasankha maufumu mmudzi amayang'ana mmene munthu alili. Tikawayang'ana ena aja ndi awawa muona kuti na amene akuyeneka kukhala mfumu yabwino ndi Achakweratu. Kodinu ndikukumbutseni pang'ono mmene amapanga ma press ups pa msewu wa Blantyre. Podzuka pamene paja Achakweratu ndi president koma anashekana dzanja ndi akazembe mkudzusana. President dusuwa masewera ena aja amaona ngati chiopsezera anthu. Achakwera ndi servant leadership. President amapanga ku office koma pagulu la anthu amadziwa kuti nawonso ndi ndani ndi munthu. Komanso anabweresa chinthu chimodzi chimene ku Malawi kuno sichinachitikepo. Mega farms. Msogoleri azikhala ndi masomphenya. Masomphenya mega farms tikatenga amenewo ndikuapitisa patsogolo. Dziko la Malawi lidzakoma sakuyeneka Achakwera wazikalima koma inuyo ndine tizilima. Njala izatha ku Malawi kuno president kuyambira pano mpaka 2030 ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ndipo mwauza abale aja kuti president saza upezanso chifukwa president wa Chakwera akazachoka 2030 saza khalanso Chakwera yayi uzakhala wa munthu wina. Ndiyawa amaina awa tiasamale chifukwa ali ndi zolinga osakhala zofuna kuti atukule Malawi. Malawi atukuika ndi munthu president ngati uli ngati relayless akachoka wina ampase wina. Komanso pochoka bwazipereka kwa Anyamata osakhala ukatenganso munthu wachikulire. Bwana mawu omaliza ndikuuzeni kuti madzi akakhala okuda salepheresa kumeresa mbewu ayi. Anthu akamayankhula muziwamva chifukwa Mulungu anapatsa pakamwa.
koma inu pitirizani kugwira ntchito ya president yotumikira Malawiwa kuti dziko lathu lituluke kwacha. Bwana ndinatero kuti mumvetsetse ya Malawi kuti TPP idata. Koma nkhani yabwino si kuti TPP idata ayi. Nkhani yabwino ndoti tidapeza mtsogoleri amene ukonda dziko lonse la chani kodi la Malawi. Ameneyo ndi Dr. Lazarus ndani Chakwera. Bwana pali wanthu amene anadedwa chifukwa chokutsatani chifukwa cha chitukuko. Adausi adachotsedwa mchipani chifukwa mudamba umanga Mwanza stadium. Adakupembani stadium. Adakupembani nsika. Adawachotsa. Atsekulira myezi iwiri kubwerayi. Chifukwa ndinu president wopanda su. A president. Ndimati kulunzu kucha, kuli ayawo, kuli asena, kuli atonga, kuli alomwe. Koma onsewo inuyo mukwasamala. Ndi chitsanzo chachikulu ni mapereka cha kucholo. Kucholo Peter Mutharika anakanika umanga stadium. Stadium ya kucholo mwamanga ndinu Achakwera. Maofesi a DC akupembedwa pano akuneno. Peter Mutharika ankafuna tamanga anakanika mwamanga maofesi a DC tukatsekula mwezi wa mawa zonse zatha mwamanga ndinu Achakwera. Uko ndi kucholo tikapita kuzomba chimodzimodzi, misewu yatala paliponse, kumangochi chimodzimodzi, kusanje chimodzimodzi, kulilongwe, kunchewu, kudetsa, kukasungu, kukalonga, kuchitipa, zonsezi mukumanga ndinu Achakwera. Lero kuno kuneno amanena atiye Simon pompa patsogolopa muumanga nyumba za polisi za upstairs nyumba za polisi kumangira kuno kuneno. Izizi mupanga ndinu Achakwera. Mulungu atikudalitsani. Ndiye kunapembedwa nkhani ya madzi, Your Excellency. Ndeti mati pakuti sidakale pasi nkukambirana. Inu munatira munakale kuti kuno kuneno chaka chino cha December chisanathe madzi a mipope ayambe kuno kuneno pano pasalewa. Ndeni mafusaje mwalanga abida kapena nkupatseni microphone muyanke noka akuda secretary general auzeni wanthu akuneno kuti Achakwera adala mulakale ndipo madzi acha amipope akubwera pano pasalewa. Bwana kuno akawale anasankhako pasifukwa chaka chilichonse federeza kuno amabwera. Koma vuto la kuno bwana monga muoneramu anthu kubisala mitengo dzuwa limachuluka. Kuno kumavuta madzi, kumakhala njala. Chifukwa chake akawalewa anaganiza kuti alimi alandire federeza mwachangu kuti vula isanathe akololeke nakake. Koma njala idafika chaka chatha, Your Excellency, munandilamula ine pamodzi ndi anzanga. Munanena kuti tigawe chakudya kuneno. Ndipange report, Your Excellency, kuti anthu okwana 66,000 pa mwezi uliwonse kuyambira mwezi uno wa Oktoba alandira thandizo fa chama 1. Ndipo mwezi uno wa Oktoba mabanja amenewa alandira kale. Koma alandira mpaka na myezi 6 iubwerayi. Kuyambira pano mpaka na myezi 6 iubwerayi akala kulandira chakudya fa cha utsogoleri wanu. Your Excellency, ndimafuna ndithokoze. Panakambidwa nkhani pano, nkhani inakambidwa ya zitukuko zing'ono. Ine ndine mtsogoleri nyumba ya malamulo. TPP ikulamula CDF inali pa 9 million. Adakweza kuyesetsa anathera pa 24 million. Chaka chonse amapereka 4 billion ya chitukuko dziko lonse la Malawi. Inuyo mutabwera pa utsogoleri wanu mukupereka 200 million kwacha kosiwe serious. Kaya kwacha Banda a leader of opposition 200,000. Kwa Same Sulemani 200 million pepani. Ndekuti kuli konse olo kwa Bright Nsaka 200 million. Dziko lonse mukupereka ndalama zokwana 38 billion kwacha. Ndipo mmenemo munagawa ana amasiye atipita ku school ndalama zake ndi izi. Azimayi
mwapatse ma business ang'ono ndalama zake ndi ziti izi. Alimi mwapangire tinthu ting'ono ndalama zake ndi ziti izi. Modi lero mwana wa skulu kumudzi akamakanika kupita ku skulu ku secondary vuto sichakwera. Mukafunse phungu wanu, mukafunse kansala wanu. For 200 million adapereka. Ngati sukulu zusasuka chifukwa cha mphepo koma wina nkukanika kukhoma sukulu vuto sachakwera. Achakwera apereka kale 200 chani kodi million. Chaka ndi chaka. Ndipo ena amene akugwiritsa bwino ntchito zitukuko zimenezo akupindula ndipo madera awo akupita pachani kodi patsogolo. Lero ndikamaona otsutsa boma akunyoza chakwera akumataka tsutsa usiku akumayimba foni achimwendo anthu akwathu chimanga anthu akwathu musamvere zimene zija ndi nsonkhano achimwendo tithandizeni anthu akufa ndi njala. Ndeni mati suja mati chakwera wamwalira suja mati chakwera wafa ndiye mmapempha munthu wakufa. Lero a president apepesedwedi sikomo kwambiri sikomo nthawi yatha amada. Lero a president ndinene mawu awa kwabwera TV ina yongo yankhula pa wireless vera na nyamata ino sikomo kwambiri anyamata molalo sikomo akuti Bakiri Mulusi TV nde amafuna dzina la Bakiri Mulusiro koma mwini wacha Bakiri Mulusi adakana sisi kumukhuza komanso amene tikumudziwira Bakiri Mulusi president wa ulemu president amene amalera wanthu president amene adapuma koma amathandizabe kuti amalawi adzitani kodi adziyanjana. Dr. Bakiri Mulusi ngakhale anamangidwa ndi chipani cha DPP kwa zaka 17 sanatukwanepo chipani cha DPP. Ndiye lero Bakiri Mulusi sangayambe kutukwana a president amene amumasula ku goli limene DPP anamumanga kwa zaka zingati kodi 17. Wireless imene ija Bakiri Mulusi TV amene mudzimvera famu angofuna kumvera mabodza. Amadacha kwera nduna zawo 4 or 5 zasiya udindo aona kuti nduna zija sizinasiye. Aya achakwera adwala aona kuti achakwera sanatani mawalino akhala pasi kupeka nkhani zina zabodza sizikutidabwitsa. Chipani cha DPP chimakhalira mabodza. Pita Muthalika ndi chipani chake amakhalira chani kodi mabodza. Bodza lalikulu limene anena ku dziko la Malawi adati adzatukula dziko lino ngati Singapore. Lero bwana anakakhala kuti Malawi anatukuka ngati Singapore nyumba za polisi sibwezi mumanga ndinu anakamanga ndipita Muthalika. Anakakhala kuti adatula Malawi ngati Singapore mameka farm sibwezi mumanga ndinu anakamanga ndipita Muthalika. Ma stadium sibwezi mumanga ndinu ndetsulo ine napala mti bolaso bingu bolaso ndani kodi bingu iye uja muchamati ntchito za manja anga zili chitomboni tinkaonako kuti bingu ayesetsa icho wachitako koma pita Muthalika olo mutafuse mwana wang'ono kapena mwana wamkulu palibe chimene ataniko kodi anachitako. Lero misewu tikuiona mumanga ndinu madzi mubweretsa ndinu chilichonse mubweretsa ndinu. Ndiye bwana inu musadandaule zigwirani ntchito ife tikuthandizani. Zikakhala ndale ndifuna ndilengeze bano ngati secretary general sawacha achepa ndi ana ang'ono ndi ana ang'ono olo apatikizane timabikiri atani anthu amene achepa ena amene akupatikizana nawo olo kansala sakudziwa kuti timawina motani ayi. Ndiye izo ndizakamba tsiku lina koma Malawi apite patsogolo. Inu anthu akuno kuneno mukhaleni madzi aukhondo kuno mukhaleni nyumba za polisi zabwino mukhaleni misewu yabwino zonsezo akutipatsa ndi Dr. Lazarus ndani kodi chakwera. Asabwere wina kukuna mizani kuno kuti adzakuthandizani zidakanika kale zaka 14 osachitapo kanthu. Tikamada chakwera apitirize tifuna miyoyo yanu isinthe. Bwana alipo wina MP amene afuna kuthokozeni ndikudziwa nthawi yati
CDF ija afuna kuuzeni zimene CDF ikuchita. Amene ndi Joyce Chitsulo. Tabwera kuno Joyce. Uwauze bwana, uwauze anthu awa CDF ikupanga chiyani m'midzimu 200 million pa chaka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa State President amene muli pakati pathu. Mumve kuti takulandirani kunoko kuneno. Komanso ulemu onse wenena kulandira ulemu. Chifukwa cha nthawi, bwana ndimangofuna ndinene ichi kuti mmene mwabwera kunoko kuneno, ife tikuti mwabweranso kumwanza. Chifukwa ife anthu akumwanza ndi kuneno mchisuwani. Kupanda kuti boma le analidula anthu fenda amodzi. Moti mwabwera kuno ndi kwathu tikuthokozeni. Tiyamikire zintchito zabwino zimene mukugwira. Bwana kukhala kunoko koyambirira kutsapanga lonchi dongosolo la Federesa mwatilemekeza kwambiri. Ife anthu akumwanza kuneno tikumva kuti mwatilemekeza. Sipo khapo akamba nkhani yoti kwayamba kuperekedwa chimanga. Munayambira kwathu kumwanza West Constituency. Bwana zikomo kwambiri. Anthu akumwanza tikuyamikira kwambiri komanso kuneno. Tikamanena kuti ndale sitidya timanena zimenezi. Chifukwa inuyo bwana mukanakhala kuti mukuwerengera mphulupulu zathu ife sitinakuvotereni tu. President sitinavotere inuyo. Olo tikayangane kumeki inu kunalibeko. Koma chifukwa inu ndi mbusa mmapemphera. Munaona kuti musawerengere mphulupulu zathu. Nkona zinthu mukungwambira kwathu kuno ndikuthokozeni bwana. Pankhani ya CDF ndithokoze bwana chifukwa munayikweza kufika 200 million. Mudabwera kumwanza bwana. Munabwera kumwanza tsiku limene mmadzakhazikitsa kumanga stadium ya Mwanza. Tsiku limene lija bwana ndidanena kuti inuyo mukubwera kudzayika mwala nkamwala ka namba 7 ena adayika dzimiyala dzawo 6 mbuyo mwadakanika kumanga dzikulu. Koma bwana inu mutangobwera tsiku limene lija ndikukamba pano stadium yatsala pang'ono kuti ambuye adzikudalitsani ndinu munthu amene mmakwaniritsa. Sisokazo bwana. Ndikunena pano mukutikira madzi akulira pano pa Zalewa ndikudziwa kuti mupanga chifukwa ndikukamba kwano kwa senior chief Nthache tayamba kale project ya madzi amipope m'midzi ndikudziwa kuti mukwaniritsa. Tsiku limene lija bwana tinapempha kuti CDF imwekweze ufike 200 million inafikadi ambuye akudalitseni. Ndi 200 million ija bwana ife mukabwera kwathu kumwanza ngongole azimayi ndi achinyamata akulandira. Basa lakuinena ija mafisi tikulipira ndi CDF. Milatho ing'ono tikunena pano kunali malo vuta kwina timati kumuima kuti pamene popo sungadutsa osateko mene la utsike chimene wakweracho yende pansi fa kumavuta. Lero CDF ikuti konzera malo amene achi. Kunali mabridge amene amavuta ndi CDF bwana tikukwaniritsa. Ndikufuna ndikuthokozeni fa mudayikweza zili bwino kwa basi bwana. Anakamba za ma school block kwathu kundemwe angombweza tsiku lina ni makamba nda senior chief Nthache ati koma Joyce tatopa nkuvula njenga dzanyanya dzachuluka tipume. Zatonja sadzitukuko bwana tupempha kuti musasire bomba. Mafumu athu bwana mwalemekeza. Mene mwachitira nda senior chief Govati nda Nthache muchite chimodzimodzi. Mukumanga manyumba amafumu. Dzulo nali kutambani kwa Govati kuiona nyumba mmene yatira bwana ndinadzifunsa kuti tili kutambani tili kulilongwe. Chinyumba cha pamwamba kutilemekezera mafumu. Bwana ine ndinatsimikiza mene anthu akumati boma lomweli pena ni makayika koma ndikumati ndikawerengetsa zimene mwachita kumwanza West Constituency. Bwana boma tu ndilomweli. Ife tikuvomereza. Boma ndilimene bwana. Ine ndikafika pamenepo bwana ndikufuna ndikhale pansi nsakudalitse nthawi. Malo mwa aphungu asanga ndikuthokozeni. Tikumva kukoma ma MP ena tikuoneka ngati madolo mudzimu ma social media zitukukoti kungoponya chifukwa cha CDF. Bwana mtima umene musausi. Ndikafika pamenepo bwana ndikuthokozeni ambuye akusamalireni. Ena ananena kuti yaya ati bwana amwalira. Ine zoda anthu akumwanza West timakonda bwana wasini makhulupirira. Koma mbiri imene ija itamveka mafona amene ndalandira kuchoka kwa mafumu ndanazitsogoli mpaka ndinadzifunsa kuti kana anthu kuno kwacha kuti ati makonda. Bwana amwana ngati wowo achita cholakwika koma nkuzeni bwana akukwezani ka. Kudale kupano mmene timakuganizirani kumwanza simene tikuonerani pano. Ambuye adzikudalitsani akupatseni moyo wautali kufuna zitukuko zipitirire. Zikomo kwambiri bwana. Boma ndilitiro. Tausa. Boma ndilitiro. President ndutiro. Opposition nditiro. Opposition nditiro. Wina afune asafune. Wina afune asafune. Boma sidi kusinta. President pevani.
tangokhala ndi njala ya msonkhano anthu ife. Mutikhululukire chifukwa adausi andimba mlandu ndingowasiya. Sindayankhulitsa ayi. Ngati mufune mwe yankhulitse ndinuyo chifukwa ndaona kumbuyo kwamba undiyang'anayang'ana anthuwa. Koma olo antabaja sikuti andiona bwino bwana ayi. Antabaja nawo samafuna adayankhula. Chifukwa chilipo chimene achokera ku DPP kubwerera ku MCP. Dziko lino limasowa mtsogoleri ngati inuyo. Omati kukalonga kwanu, kutyolo kwanu, kunsanje kwanu, kumwanza kwanu, kuneno kwanu. Stadium mumanga kumwanza ija, olo kwanu kwa malembo simunamange. Zimene mapanga inu kutyolo kunsanje, olo kwanu kwa malembo simunapange. Anakakhala ena anakambira kupanga zimenezo kwawo. Inu ndinu president nanena tsana kunsanje. Anakuikali pampando ni Mulungu. Chivumbulutso 3 verse 17 verse 7. Ambuye akatseka chitseko palibe amadani kodi amatsekula. Tsoka lake akatsekula palibe amene amadani kodi amatseka. Bwana chitseko cha inu anatsekula yekha kumwamba Mulungu. Chifukwa amafunika mtsogoleri woyanjanitsa mtundu. Lero kulibe zoti ndiwe muyawo, Khristu, mchewa, mlomwe, mtumbuka. Eso zatsala ku chipani cha DPP. Lero inu ya president kuliko sema mapita, arumbuka mapita, angoni mapita, kuliko saka kuitana ni mapita. Ena acha anangogwira mtundu umodzi basi. Sova chisoni kwambiri. Bwana ine nsadi kuyankhula kwa koma akawale wali ndi ntchito. Koma ntchito imubanga akawale yakoma kwambiri. Ena amati ching'aning'ani akuti maina ndi 1,100,000. Ndeti mati chifukwa chokuti nthawi zambiri timatseka maso sitifuna kumvera. Lero inu akawale kunduna kwanu thumba la agriculture silinakwerepo mu mbiri ya dziko la Malawi ngati mera kwerera tsiku la lero. Lero mukupereka agricom ngongole za anthu m'magulu ma cooperative zokwana 600 billion. 600 billion sizinachitikepo. Cholinga achakwerawa afuna njala iteretu. Komanso osati njala itekokha tititenga zina titigulitsa mayiko achani kodi. Lero mwakwizana ndi anifi mukuti tibwereka ngongole. Ukakhala ndi munda 5 acres muti muchitipatsa ngongole 1 million imene tingathe kugula federeza matumba 10. Bwana pali masamu achimanga ovuta kumvetsa. Lero kuduka namize munthu ku Malawi kuti chimanga chachipa akugenda mwala. Fa chimanga chinadula bwana. Chimanga chili pa 39,000 thumba lingati limodzi. Ndiye kuti munthu kuti akagule chimanga 39,000 amamva kuwawa. Koma masamu ake ndi awo. Kalero chimanga chinali pa 5,000. Kuti munthu akagule thumba la federeza amayenera kugulitsa matumba 10 kuti akagule thumba limodzi la chani la federeza. Matumba 10 kuti akagule thumba limodzi la chani la federeza. Lero ni ma 1 million amene akupereka akawale ndi ngongole za nifi. Komanso agricom mulimi akakolola matumba 10 akhala ndi 390,000. Ndiye kuti 390,000 angathe kugula matumba oposa limodzi limene amagula nthawi yachani kodi ya DPP. Bwana mwakweza mulimi kumuyika patsogolo. Amene wakolola matumba 5 ndalama imene akuipeza lero ndi ndalama yambiri kwambiri imene angathe kugula federeza payekha. Koma nkhani mwaganiza kuti mulimi ndi mtukulire kunifiku, ndimpatse ngongole za nifi, ndimpatse ngongole za agricom, ndimulandiritse federeza hotsika mtengo. Cholinga dziko lipite pachani kodi patsogolo. Tikakhala ndi federeza ochuluka tikhalanso ndi chimanga chotani kodi chochuluka. Amene agulitse chimanga akalipira fees wana wake mosatani mosafuta. Amene agulitse chimanga agula zovala mosatani kodi.
mosavuta. Game ilibonena kuti chimanga cha tulachi tilime kwambiri tipite pachani kodi patsogolo. Akutitandiza kulimako ndecha kwerayi chifukwa kuti patsa ngongole zosiyana-siyana. Chachiwiri, mwamba ukula foja pa mtengo wabwino. Mu mbiri ya dziko la Malawi palibe president anagulako foja ngati mene mukulira ino. $4, $3. Cholinga chanu achakwera nchonena kuti miyoyo yali mipite pachani kodi patsogolo. Pano badwa Malawi adadziwa president. Palibe president amagawa ndalama komo ndi komo. President amatukula miyoyo ya ndani kodi ya wanthu. Mulungu adzikudalitsani. Federeza mutipatsayi. Mulungu adzikudalitsani. Ngongole mukutipatsa zanifisi. Mulungu adzikudalitsani. Uyu federeza agule anthu akunenori. Mulungu adzikudalitsani. Bible limati amene amakumba dzenje adzakwera ndani kodi yekha. Sindilengeza maliro aliwonse pano koma mukawerenge vesi imene ichi. Wina aliyense amene akumfunira chakwera zoyipa, zoyipazo simpeza ndani kodi iyeyo. Chifukwa dziko lonse limampempherera kumfunira zabwino chakwera. Ha president, Mulungu akudalitseni. Akawali namaliza zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Zikomo kwambiri, tathokoza zikomo kwambiri. Amenewo anali olemekezeka Richard Chimwendo Banda, phungu wa kunyumba ya malamulo komanso Secretary General wa chipani cha Malawi Congress, amenenso ndi ndunayo na samaboma ang'ono umodzi komanso chikhalidwe kutambasula bwinobwino za zitukuko zosiyana-siyana zomwe zikuchitika mdziko muno. Olemekezeka president also unakuyankhula kwa Richard Chimwendo Banda amene ali General Secretary wa chipani cha MCP, ndipo iyeyu atayankhula anazusaso Griseda Geoffrey amene anali General Secretary wa chipani cha DPP komanso anazusa Auladi Musa